Qab nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus na. Kuv mus tshawb tshawb saib pum Hmoob teb chaws ib tug thawj coj hais ib co lus mas ua rau kuv ca sab kawg li hab na. Kuv ca sab kawg li hab. Ces kuv kuj thov txim ntau ntau rau peb lub koom haum Hmoob teb chaws, kws yog Keeb Thawj Xeeb Paab Pawg Neeg na. Ces mej kuj coob coob li, tab sis mej muaj ib tug thawj coj Hmoob teb chaws kuj has tau cov lus ua rau kuv ca ca sab heev hab na. Yog tas ua tsis tau Hmoob teb chaws rau Hmoob nyob no ces yog mej paab pawg ntawd tus thawj coj xwb na. Tab sis yog ua tau Hmoob teb chaws rau Hmoob nyob no mas kuj yog tag nrho peb Hmoob thoob qab ntuj tus thawj coj muab hais li hov. Ntawm kuv mas kuv pum li hov na. Ces kuv yuav lug muab Hmoob teb chaws ib tug thawj coj kws yog nyob rau Keeb Thawj Xeeb Paab Pawg Neeg cov lus lug tso me ntsis rau peb noog. Ces tij laug Ntaub Muas na, ces kuv kuj tsis tau thov cai ntawm koj, tab sis kuv muab koj cov lus tso ib ntsis rau peb noog. Koj yog ib tug thawj coj ntawm Hmoob teb chaws, yog tus coj tug coj zoo. Koj kuj has tau ib co lus muaj zus kawg. Koj has tau ib co lus ua rau peb Hmoob ca sab heev. Ces kuv yuav muab koj cov lus tso rau peb sawv daws noog me ntsis. Yog tas tij laug Ntaub Muas koj ho pum no los, hab ntawm mej paab pawg Hmoob teb chaws pum es mej tsis pub kuv tso cov lus ntawd no los mej ho sau ntawv tuaj rau kuv, qha rau kuv, kuv muab tshem tawm na. Tab sis yog tas mej pub no los nyob nws na, kuv yuav tsis rhu na, ces muab has li hov. Ces nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, yog li ntawd mej lug nrug kuv hab peb yuav lug noog tij laug Ntaub Muas cov lus me ntsis na. Es thov kom sawv daws sib hlub sawv daws sib pab, ua dab tsi peb ua tiag tiag. Yog 2015 txog 2030 Hmoob tsis muaj neej no los ua ces peb txhob ua Hmoob ntxiv lawm. Kuv xav li no, tsoom Hmoob sawv daws tus yuav ua yuav mus khiav mus qab roob qab hav los kav tsij mus, tsis muaj neej lawm. Peb tsis tsim nyog ua neeg nyob lawm, rau qhov thaum luag qhib qhov rooj luag tso hau kab hau kev yus tsis zoo ces qhov no tsis tu siab lawm, kuv xav li no. Ces hais li koj tus lus ces xyoo 2030 ces Hmoob yeej yuav tsum pom teb chaws. Ntseeg li ntawd, ntseeg li ntawd lawm ntag. Ho yog tsis pom teb chaws ne koj ho yuav hais li cas? Tsis pom teb chaws thiab ces tej zaum ntshe kuv twb tsis yog kuv lawm thiab, ntshe kuv kuj yuav tsis ua Hmoob ntxiv lawm, tu siab txaus lawm. Luag qhib lub qhov rooj yus tsoo tsis tau ces tej zaum ntshe kuv yuav mus txia ua lwm haiv neeg thiab kuj yuav muaj, tiam sis txog thaum ntawd tso, kuv xav li ntawd. Peb tuaj lug noog tij laug Ntaub Muas cov lus lawm, mas nws yeej has tau cov lus zoo kawg nkaus li. Nws tas yog 2015 mus txug rau 2030 ces Hmoob tsis muaj teb chaws no ces tej thaum nws twb tsis ua nws lawm hab no na. Ib mas nws has li hov, ob mas nws tas yog 2015 mus txug 2030 Hmoob tsis muaj teb chaws ces Hmoob nyam mus twg mus lawm, nyam nkag qab roob mas nkag, nkag qab hav mas nkag lawm. Ces tsis tas yuav lug npaaj ua Hmoob teb chaws los tsis txhob lug npaaj ua koom haum ti hab no na yom. Ces nws kuj hais tau ob nqai lus tseem ceeb heev rau peb Hmoob tog tog. Tsis paub mej sawv daws puas tau lauj, tab sis kuv mas kuv yeej tog tog na na. 2015 2030 no mas twb yog 2026 lawm ces tshuav plaub xyoos xwb na. Peb tog saib yog tas Hmoob ua tau teb chaws Hmoob hu no ces peb tsoom Hmoob sawv daws peb yuav mus nyob rau hauv peb Hmoob lub teb chaws na. Tab sis kuv hais li no no mas kuv tsis yog yuav mus ua Hmoob teb chaws os, hab kuv tsis yog thuam Hmoob teb chaws os. Tab sis kuv thov txhawb rau peb paab pawg Hmoob teb chaws cov thawj coj rau sab li mus caum mej lub hom phaj hab ua tes dej num mej ua rau sab li na, ua kom txug 2030 kom tau Hmoob lub teb chaws. Yog ua tsis tau Hmoob lub teb chaws ces tej thaum thawj coj hauv Hmoob teb chaws kws yog Ntaub Muas no mas nws yuav mus, tsis paub nws yuav mus txa ua me dub me dawb lossis yuav mus ua pub thawj, ua Thaib ua Nplog los yog lossis mus ua Suav, lossis yuav mus ua lwm haiv neeg os. Ces yog tas ua tsis tau ces tej thaum tus tij laug no nws yuav mus txa ua lwm haiv neeg mas tsis paub nws ib tug xwb lossis nws tsev neeg ib huam na, nyob tsam ho ua rau nws tsev neeg tsis paub lus Hmoob tuaj lawm hab. Tab sis yog Hmoob muaj teb chaws mas tus no yog tus tseem tseem Hmoob hos, vim rau qhov nws yeej hais tau cov lus tseem ceeb hab has rau peb Hmoob thoob qab ntuj mas taug ntsoov lu lug no hab taug ntsoov lub sij hawm mus txug 2030 seb, peb taug ntsoov seb Hmoob puas ua tau lub teb chaws Hmoob rua peb ib tsoom Hmoob mus nyob na. Peb yuav mus noj mov Hmoob, has lug Hmoob, kawm ntawv Hmoob, tej tab laj Hmoob, ntaub ntawv los yog Hmoob, kev lim kev cai los yog Hmoob na. Leej twg tub nyam na, leej twg tub ntshaw na, ntshe yog ua tsis tau xwb. Yog mej Hmoob teb chaws ua tau ces yeej yog ib qho kws zoo tshaj plaws yuav nyob rau keeb kwm mus tsis paub kawg li na. Ces zoo sab ntsib peb sawv daws hov, mam rov ntsib peb rau lwm daim tom ntej no. Kuv yuav lug has lwm daim tom ntej no hab no na.